Romanized 357, Thai Pali 419, Thai 419, Bengali 392, Devanagari Pali 309, Burmese Pali 686, 686, Sinhalese Pali 66. So please go to your page at your respected book. So I would like to invite Venerable Guru, Master Phan Samai, to say something. You can say in English or Lao. Thank you. Thank you so much, Venerable Ratha Saw, to give inform for the afternoon programs. We appreciate it for your hard work. Again, for afternoon program today, will continue to lead by Mahasangha from Laos, and also right now is the right time. Yes, 30 minutes past 1 o'clock already. So we'd like to invite our monastic community, venerable monks, to be seated, and all lay community, upāsakas, upāsikās, and dāyaka, dāyikā, and all participants who would like to join, do the chanting, this year 18 International Tipitaka Chanting. We shall give the floor to Venerable Mahasangha from Laos to lead the chanting. Now they are be seated all. So we appreciate for your clear Pacific chanting. It will keep our mind calm. So thank you, Venerable. ຕຣົງນັ້ນບໍ່ ມີລະ ເຮົາສວດບູຊາ ບໍ່ຢາກເອົາອັນນີ້ນະ. ໂດຍ ໂດຍ. ທຸກປີບໍ່ເຄີຍມີນະ ມີປີດຽວເປັນເຈົ້າພາບປີນີ້. ບໍ່ໄດ້ພິມ ບໍ່ໄດ້ພິມ ບໍ່ໄດ້ພິມນີ້ ພະໄຕປິດົກນີ້ປົກກະຕິ. ເລີ່ມສະຕາດແລ້ວ. ກໍຂໍອະນຸຍາດພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ຕຽມໄຫວ້ພະຫຍໍ້ໆ ຄະນະ ກໍຄືພຸດທະຄຸນ ທຳມະຄຸນ ສັງຄະຄຸນ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ເລີ່ມຕໍ່ ເລີ່ມສາທະຍາຍໂຕທຳມະ ສຳລັບປຶ້ມພາສາໄທເນາະ ຄະນະເນາະ ໜ້າທີ 419 ຂໍ້ທີ 60. ສຳລັບອົງໃດທີ່ເອົາໂລມັນ ກໍຄືໜ້າທີ 357 ຂໍ້ທີ ວັກທີ 7 ຂໍ້ທີ 60. ໂອເຄເນາະ. We start for puja something first. Okay. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ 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 ข้อ 7 ข้อ 7 ข้อที่ 7 วรรคที่ 60 Now start now chanting Tipitaka now Lao style ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ Dhammadesanā sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā udāyī sāvatthiyaṃ kuruppako hoti bahukaraṇāni kulāni upasaṅkami. Atha kho āyasmā udāyī pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya yena āyataraṃ kulaṃ tenupasaṅkami. Tena kho pana samayena garaṇī nivesanadvāre nisinnā hoti gharasunhā avassadvāre nisinnā hoti. Atha kho āyasmā udāyī yena garaṇī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā karaṇīyā upakannake dhammaṃ desesi. Atha kho gharasunhāya etadahosi: Kiñnu kho so samaṇo sasuyācāro udāhu obhāsatī ti. Atha kho āyasmā udāyī karaṇīyā upakannake dhammaṃ desetvā yena gharasunhā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā gharasunhāya upakannake dhammaṃ desesi. Atha kho karaṇīyā etadahosi: Kiñnu kho so samaṇo gharasunhāya cāro udāhu obhāsatī ti. Atha kho āyasmā udāyī gharasunhāya upakannake dhammaṃ desetvā pakkāmi. Atha kho karaṇī gharasunhaṃ etadavoca: Hejje kiṃ te eso samaṇo avocāti. Dhammaṃ me āye desesi. Aññāya pana kiṃ avocāti. Mayhampi dhammaṃ desesīti. jitā ujjāyanti khīyanti vipajenti, kathaṃ hi nāma āyo udayi mātugāmassa upakanake dhammaṃ desessati nano nāma vissatthena vivakena dhammo desetabboti. Assosuṃ kho bhikkhu tassaṃ iddhīnaṃ ujjāyanti naṃ khīyanti naṃ vipajenti naṃ, ye te bhikkhu appicchā te ujjāyanti khīyanti vipajenti, kathaṃ hi nāma āyasmā udayi mātugāmassa dhammaṃ desessatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ udayi anekapariyāyena vikarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira tvaṃ udayi mātugāmassa dhammaṃ desesīti. Saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tvaṃ mokkhapurissamātugāmassa dhammaṃ desessasi, netaṃ mokkhapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu mātugāmassa dhammaṃ deseyya pācittiyaṃ. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena upāsikā bhikkhū vācitatvā etadavocuṃ: Iṅkha ayyā dhammaṃ desethāti. Na bhagini kappati mātugāmassa dhammaṃ desetunti. Iṅkha ayya chapañcavācāhi dhammaṃ desetha sakkā. Eta kenapi dhammo aññātunti. Na bhagini kappati mātugāmassa dhammaṃ desetunti. Kukkuccāyanti. Na se visuṃ upāsikā ujjhāyanti khiyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyā amhe yañci yamā na dhammā na desesantīti. Assosuṃ kho bhikkhu tassaṃ upāsikānaṃ ujjhāyantīnaṃ khiyantīnaṃ vipācentīnaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhamme kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave mātugāmassa chabbañca vācāhi dhammaṃ desetuṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariṃ chabbañca vācāhi dhammaṃ deseyya, pācittiyā ti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū bhagavatā anuññātaṃ mātugāmassa chabbañca vācāhi dhammaṃ desetunti. Te aviññuṃ purisaveggahaṃ upanisīdhā petvā mātugāmassa uttari chabbañca vācāhi dhammaṃ desenti. Ye te bhikkhū abhijjhā ujjhāyanti khiyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma Sāvakiyā bhikkhū aviññuṃ purisaṃ viggahaṃ upanisīdhā petvā mātugāmassa uttari chabbañca vācāhi dhammaṃ desessantīti. Atha kho te bhikkhū Sāvakiye bhikkhū anekapariyāyena viggarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira tumhe bhikkhave aviññuṃ purisaṃ purisavigahaṃ upanissī bhāpetvā mātugāmassa uttari chappacavācahi dhammaṃ desethāti saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā kathaṃ hināma tumhe mokkhapurisā aviññuṃ purisavigahaṃ upanissī bhāpetvā mātugāmassa uttari chappacavācahi dhammaṃ desessatha netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yaṃ pana bhikkhu mātugāmassa uttari chappacavācahi dhammaṃ deseyya aññatarā viññunā purisavigahena pācittiyante. Yo panātiyo yadiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ attho adhipeto bhikkhūti mātugāmo nāma manussiṭṭhena yakkhena petena tiracchāna katā viññū paṭibhalā subhāsitadubhāsitaṃ dullullādullulaṃ ājānituṃ uttari chappañcavācāhīti atirekappañcavācāhi dhammo nāma buddhabhāsito sāvakabhāsito isibhāsito devatābhāsito atthupasañhito dhammaṃ yo deseyyāti padena deseti pade pade āpattipācittiyassa akharāya deseti akkharakkharāya āpattipācittiyassa aññatara viññunā purisavigahenāti ṭhapetvā viññāya purisavigahaṃ viññū nāma purisavigaho paṭibhalo hoti subhāsitaṃ dubhāsitaṃ dullulādullulaṃ ājānituṃ. Mātugāme mātugāmasaññe uttari chappañcavācāhi pacāhi dhammaṃ deseti, aññatra viññunā purisaviggahenā āpattipacittiyā. Yasmā tukkame vematiko uttari chappañca vācāhi dhammaṃ deseti, aññatra viññunā purisaviggahenā āpattipacittiyā. Yasmā tukkame amatukkhamasaññī uttari chappañca vācāhi dhammaṃ deseti, aññatra viññunā purisaviggahenā āpattipacittiyā. Seyyathiyā vā petiyā vā paṇḍagassa vā tiracchānagatāmanussaviggahitiyā vā uttari chappañca vācāhi dhammaṃ deseti, aññatra viññunā purisaviggahenā āpattidukkhatassa amātukkhamme mātukkhammasaññī āpattidukkhatassa amātukkhamme vematiko āpattidukkhatassa amātukkhamme amātukkhammasaññī amāpatti. Anāpatti viññunā purisaviggahenā chappañca vācāhi dhammaṃ deseti, uṇṇākachappañca vācāhi dhammaṃ deseti, uddhahitvā puna nisīditvā deseti, mātukkhamo uddhahitvā puna nisīdati, tasmiṃ deseti, aññasmā tukkhamassa deseti, pañhā pucchati, pañhaṃ buddho katheti, aññassa ṭhāya bhaṇantaṃ mātukkhamo suṇāti. Ummattakassa adhigāmikassāti. Dhammadesanā sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Sattamaṃ. Buddhālocanasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā vesāliyaṃ viharati mahāvane koṭṭhagārasālāyaṃ. Tena kho pana samayena sambahulā saññiddhā sambhaṭā bhikkhuvakumodā nadiyā tīre kālena kho pana samayena dubbhikkhā hoti dvīhi tikā settatthikā salākā vuṭṭhānasūkarā ujjhenapakkahena yaṃ petuṃ atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Etarahi kho vassi dubbhikkhā dvīhi tikā settatthikā salākā vuṭṭhānasūkarā ujjhenapakkahena yāpetuṃ kena nu kho mayaṃ upāyena samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukaṃ vassaṃ vaseyyāma na ca piṇḍakena kila mayyāmāti. Ekace eva mahāsuhantamyaṃ āvuso khīṇaṃ kammantaṃ aditthema evaṃ te amhākaṃ dhātuṃ manissanti evaṃ mayaṃ samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukaṃ vassaṃ vaseyyāma na ca piṇḍakena kila missāmāti. Ekace eva mahaṃsu alaṃ āvuso kikkīṇaṃ kammantaṃ aditthitena handa mayaṃ āvuso khīṇaṃ duteyyaṃ harāma evaṃ te amhākaṃ dhātuṃ manissanti evaṃ mayaṃ samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukaṃ vassaṃ vaseyyāma na ca piṇḍakena kila missāmāti. Ekace eva mahaṃsu alaṃ āvuso kikkīṇaṃ kammantaṃ aditthitena kikkīṇaṃ duteyyaṃ hatena handa mayaṃ āvuso khīṇaṃ aññamaññassa uttarimanussadhammassa vaṇṇaṃ bhāsissāma. Āsu kho bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī, āsu kho bhikkhu dutiyassa jhānassa lābhī, āsu kho bhikkhu tatiyassa jhānassa lābhī, āsu kho bhikkhu catutthassa jhānassa lābhī, āsu kho bhikkhu sotāpanno, āsu kho bhikkhu sakadāgāmī, Anāgāmi asukho bhikkhu, anāgāmi asukho bhikkhu, arahā asukho bhikkhu, tevijjo asukho bhikkhu, jalābhiññoti. Evaṃ te amhākaṃ dhātuṃ maññissanti. Evaṃ mayaṃ samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukhaṃ vasaṃ vaseyyāma. Na ca piṇḍakena kilamissāmāti. Eso yeva kho āvuso seyyo yo amhākaṃ kihīnaṃ aññamaññassa uttarimanussadhammassa vaṇṇo bhāsitoti. Atha kho te bhikkhū kihīnaṃ aññamaññassa uttarimanussadhammassa vaṇṇaṃ bhāsiṃsu? Asukho bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī. Asukho bhikkhu jalābhiññoti. Atha kho te manussā lābhā vata no suladdhaṃ vata no yesaṃ no evarūpā bhikkhu vasaṃ upagatā na vata no ito pubbe evarūpā bhikkhu vasaṃ upagatā yathā ime bhikkhū sīlavanto kalyāṇadhammeti. Te na tādisāni bhojanāni attanā bhajjanti. Mātāpitūnaṃ denti puttadārassa denti dāsakammakāra purisassa denti mittaṃ maccānaṃ denti ñātisāro hitānaṃ denti ñātisāni bhikkhūnaṃ denti na tādisāni khādanīyāni sayaniyyāni pānāni attanā pivanti. Mātāpitūnaṃ denti puttadārassa denti dāsakammakāra purisassa denti mittaṃ maccānaṃ denti ñātisāro hitānaṃ denti ñātisāni bhikkhūnaṃ denti. Atha kho te bhikkhū vaṇṇavanto ahesuṃ tinindriyā pasannā mukhavaṇṇā vippasannā ca vivaṇṇā. Achinnaṃ kho panetaṃ vasaṃ vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ Saṅkamiṃsu anu Ethaññeva Vesālī mahāvanaṃ kuttāgarasālā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tena kho pana samayena disāsu vassaṃ vuṭṭhā bhikkhugilā honti rukkhā duppannā upadduppaddukajātā damanīsantadakhattā vatthumudhā tiriyā pana bhikkhū vaṇṇavanto honti pītariyā pasannamukkhavaṇṇā vippasannā savivaṇṇā. Adinnaṃ kho panetaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisammodituṃ. Atha kho bhagavā vagghumudhā tiriye bhikkhū etadavoca: Kacci bhikkhave gamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukhaṃ vassaṃ assittha. Na ca piṇḍakena kilamiṭṭhāti gamanīyaṃ bhagavā yāpanīyaṃ bhagavā samaggā ca mayaṃ bhante sammodamānā avivadamānā phāsukhaṃ vassaṃ assiṃhāna ca piṇḍakena kilamiṭṭhāti jānantāpi tathāgatā puccanti jānantāpi na puccanti kālaṃ viditvā puccanti kālaṃ viditvā na puccanti atthasañhitaṃ tathāgatā puccanti no anatthasañhitaṃ anatthasañhite setugato tathāgatānaṃ dvihākārehi buddhā bhagavato bhikkhū paṭipuccanti dhammaṃ vā desessāma sāvakānaṃ vā sikkhāpadaṃ paññapessāmāti. Atha kho bhagavā vagghumudhā tiriye bhikkhū etadavoca: Yathākathaṃ pana tumhe bhikkhave samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukhaṃ vassaṃ assittha. Na ca piṇḍakena kilamiṭṭhāti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Kacci pana vo bhikkhave bhūtanti? Bhūtaṃ bhagavāti. Vikaraṇahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tumhe bhikkhave udarassa karaṇaṃ hīnaṃ aññamaññassa uttarimanussadhammassa vaṇṇaṃ bhāsissatha. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyatthaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyanti. Yo panātiñātiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti anupasampanno nāma bhikkhuṃ ca bhikkhunīñca ṭhapetvā avaseso anupasampanno nāma uttarimanussadhammo nāma jhānaṃ vimokkho samādhisamāpatti jhānadassanaṃ maggabhāvanābhalasasi kiriyā kilesapahānaṃ vinīvaraṇatthaṃ cittassa suññāgāre abhiratī jhānanti. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ vimokkho ti suññato vimokkho animitti vimokkho appaṇihito vimokkho samādhiti suññato samādhi animitto samādhi appaṇihito samādhi samāpattiti suññatā samāpatti animittā samāpatti appaṇihitā samāpatti ñāṇadassananti tisso vissā maggabhāvanāti cattāro satipaṭṭhānā cattāro sammappaṭṭhānā cattāro iddhipādā pañcindriyāni pañca balāni satta bojjhaṅgā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo phalasāsi kiriyāti sotāpattiphalassa saccikiriyā sakadāgāmiphalassa saccikiriyaṃ anāgāmiphalassa saccikiriyaṃ arahattaphalassa saccikiriyaṃ kilesapahānanti rāgassa pahānaṃ dosassa pahānaṃ mohassa pahānaṃ vinīvaraṇatā cittassātirāgaṃ cittaṃ vinīvaraṇatā dosā cittaṃ vinīvaraṇatā mohā cittaṃ vinīvaraṇatā suññāgāre abhiratīti paṭhamena jhānena suññāgāre abhirati dutiyena jhānena suññāgāre abhirati tatiyena jhānena suññāgāre abhirati catutthen jhānena suññāgāre abhirati. Āroceyyāti anupasampannā sapaṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjinti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannā sapaṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjāmīti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannā sapaṭhamaṃ jhānaṃ samāpannoti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannā sapaṭhamassa jhānassa lābhimhīti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannā sapaṭhamassa jhānassa vāsimhīti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannā sapaṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannā sadutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno catutthaṃ jhānassa lābhimhi vāsimhi catutthaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti pana tassa āpattipacittiyā ca. Āroceyyāti anupasampannassa suññataṃ vimokkhaṃ, animittaṃ vimokkhaṃ, appaṇihitaṃ vimokkhaṃ, suññataṃ samādhiṃ, animittaṃ samādhiṃ, appaṇihitaṃ samādhiṃ, samāpassiṃ samāpassaṃ, samāpanno appaṇihitassa samādhissa labbhimhi vasimhi appaṇihito samādhisasi. Kato mayāti bhadantassa āpatti pācittiyo, yassa āroceyyāti anupasampannassa suññataṃ samāpattiṃ, animittaṃ samāpattiṃ, appaṇihitaṃ samāpattiṃ, samāpassiṃ samāpassāmi, samāpanno appaṇihitāya samāpattiyā labbhimhi vasimhi appaṇihitā samāpattisasi. Katā mayāti bhadantassa āpatti pācittiyo, yassa āroceyyāti anupasampannassa tisso vissā samāpassiṃ samāpassāmi, samāpanno tissānaṃ vissānaṃ labbhimhi vasimhi tisso vissā sasti. Katā mayāti bhadantassa āpatti pācittiyo, yassa āroceyyāti anupasampannassa cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhipāde samāpassiṃ samāpassāmi, samāpanno catunnaṃ iddhipādānaṃ labbhimhi vasimhi cattāro iddhipādā sasti. Katā mayāti bhadantassa āpatti pācittiyo, yassa āroceyyāti anupasampannassa pañcindriyāni pañca balāni samāpassiṃ samāpassāmi, samāpanno pañcānaṃ balānaṃ labbhimhi vasimhi pañca balāni sasti. Katāni mayāti bhadantassa āpatti pācittiyo, yassa āroceyyāti anupasampannassa sattабojjhaṅge samāpassiṃ samāpassāmi, samāpanno sattānaṃ bojjhaṅgā Saddhānaṃ labhimhi vāsimhi satthabojjhaṅgā sacchikatā mayāti. Anantassa āpatti pācitti yassa āroceyyāti anupasampannassa ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa labhimhi vāsimhi ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sacchikato mayāti. Anantassa āpatti pācitti yassa āroceyyāti anupasampannassa sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno arahattaphalaṃ labhimhi vāsimhi arahattaṃ sacchikataṃ mayāti. Anantassa āpatti pācitti yassa āroceyyāti anupasampannassa rāgo me catto doso me catto moho me catto vanto mutto pahīno paṭinissajjo ukkheṭṭhito samukkheṭṭhitoti. Anantassa āpatti pācitti yassa āroceyyāti anupasampannassa rāgā me cittaṃ vinīvaraṇaṃ dosā me cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohā me cittaṃ vinīvaraṇanti. Anantassa āpatti pācitti yassa āroceyyāti anupasampannassa suññakāle paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno suññakāle catutthaṃ jhānassa labhimhi vāsimhi suññakāle catutthaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti. Anantassa āpatti pācitti yassa āroceyyāti anupasampannassa paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno paṭhamassa jhānassa dutiyassa jhānassa labhimhi vāsimhi Saṅghehi paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā tibbānantassa āpattipācittiyā ca āroceyyāti. Anupasampannā sapaṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa jhānassa catutthassa jhānassa laddhimhiva simhi paṭhamañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā tibbānantassa āpattipācittiyā ca āroceyyāti. Anupasampannā sapaṭhamañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitassa ca samādhissa laddhimhiva simhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihito ca samādhi sacchikato mayā tibbānantassa āpattipācittiyā ca āroceyyāti. Anupasampannā sapaṭhamañca jhānaṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitā ca samāpattiyā laddhimhiva simhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitā ca samāpatti sacchikatā mayā tibbānantassa āpattipācittiyā ca āroceyyāti. Anupasampannā sapaṭhamañca jhānaṃ tisso ca vijjā samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa tissannañca vijjānaṃ laddhimhiva simhi paṭhamañca jhānaṃ tisso ca vijjā sacchikatā mayā tibbānantassa āpattipācittiyā ca āroceyyāti. Anupasampannā sapaṭhamañca jhānaṃ cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappaṭṭhāne cattāro ca iddhipāde samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa catunnañca iddhipādānaṃ rattimhi vastimhi paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca iddhipādā sacchikatā mayā bhaṇantassa āpatti pācittiyā ca āroceyyāti anupasampannassa paṭhamañca jhānaṃ pañca indriyāni pañca balāni samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa pañcannañca balānaṃ rattimhi vastimhi paṭhamañca jhānaṃ pañca balāni sacchikatāni mayā bhaṇantassa āpatti pācittiyā ca āroceyyāti anupasampannassa paṭhamañca jhānaṃ satta ca bojjhaṅge samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa sattannañca bojjhaṅgānaṃ rattimhi vastimhi paṭhamañca jhānaṃ satta ca bojjhaṅgā sacchikatā mayā bhaṇantassa āpatti pācittiyā ca āroceyyāti anupasampannassa paṭhamañca jhānaṃ ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa ariyassa ca aṭṭhaṅgikassa maggassa rattimhi vastimhi paṭhamañca jhānaṃ ariyo ca aṭṭhaṅgiko maggo sacchikato mayā bhaṇantassa āpatti pācittiyā ca āroceyyāti anupasampannassa paṭhamañca jhānaṃ sotāpattipalañca sakadāgāmipalañca anāgāmipalañca arahattapalañca samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa arahattaphalassa ca rattimhi vastimhi paṭhamañca jhānaṃ arahattapalañca sacchikataṃ mayā bhaṇantassa āpatti pācittiyā ca āroceyyāti anupasampannassa paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjhāmi samāpanno rāgo ca miccato doso ca miccato cetto moho ca me cattuvaṇṇo mutto pahīno paṭinissatto ukkheṭṭito samukkheṭṭito ti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa āroceyyāti. Anupasampannassa paṭhamaṃ ca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno rāgacca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ dosā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa āroceyyāti. Anupasampannassa dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno dutiyassa ca jhānassa catuttassa ca jhānassa labbhimhi vasimhi dutiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā ti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa āroceyyāti. Anupasampannassa dutiyañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa āroceyyāti. Anupasampannassa dutiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno dutiyassa ca jhānassa paṭhamassa ca jhānassa labbhimhi vasimhi dutiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā ti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa. Mūlaṃ saṅkhittaṃ āroceyyāti. Anupasampannassa mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ paṭhamassa ca jhānassa labbhimhi vasimhi mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā ti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa āroceyyāti. Anupasampannassa mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ dosā ca me cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa āpatti pācittiyā ssa āroceyyāti. paccayāti anupasampannā sapaṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ tisso ca vijjā cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappaṭṭhāne cattāro ca iddhipāde pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahantaphalañca samāpattiṃ rāgo ca me catuddo so ca me catuddo moho ca me catudvanto mutto pahīno paṭinissaggo ukkheṭṭhito samukkheṭṭhito rāgā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ dosā ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇanti bhadantassa āpattipācittiyā. Sādhu, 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 anumodāmi. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Hello. Hello. Thank you very much, Mahasangha from Laos, who have chanting the sound so Pacific wave, you know, is so clear chanting. So we appreciate your leading for today, the 18 International Tipitaka Chanting. Now is the right time to serve drinks and tea or coffee, and also this time is the right time for the generosity from people and who would like to offer gifts and other offering items, you can do so. And we would like to request and ask our venerable monks and everyone to keep, you know, to keep clean. So the cleaning teams and which we have venerable monks also perform many tasks, chanting and also serve venerable monks the same and everyone. So we like to ask you all from monastic communities, venerable monks, Mahasangha, and from nuns, upasakas, upasikas, and all participants to keep clean. And also who would like to volunteer to serve or to serve water or any drinks, please, you can do help us. And so it is everyone who would like to share on your energy, you know, your labor, would like to offer your labors to help us during this time. It's the right time for you. So thank you again for Venerable Mahasangha from Laos led the chanting. It's remarkable to listening and to hear Dhamma talk, chanting the Tipitaka Vinaya. So thank you so much. ຂໍອະນຸໂມທະນາຂອບພະຄຸນເນາະ ຄະນະສົງ ຄະນະສັງຄະເຈົ້າຈາກລາວ ທີ່ໄດ້ສວດສາທະຍາຍ ສຽງກໍໄພເລາະມ່ວນ ເໝືອນດັ່ງຄວາມສະຫງົບຂອງແມ່ນ້ຳປາຊີຟິກມະຫາສະໝຸດເນາະ ເປັນໜ້າສັດທາຢ່າງຍິ່ງທີ່ໄດ້ຟັງສຽງສວດມົນທີ່ສວດສາທະຍາຍໃນພະວິໄນປິດົກນີ້ ເປັນທີ່ໜ້າເຫຼື້ອມໃສ ກໍຂອບພະຄຸນຢ່າງຍິ່ງຄະນະສັດທາອອກຕົນຍາດໂຍມ ທັງຝ່າຍຄະນະສັງຄະເຈົ້າກໍດີ ຝ່າຍທາຍົກທາຍິກາ ອຸບາສົກອຸບາສິກາ ຫຼືທຸກໆທ່ານ ເຊິ່ງເປັນກັນລະຍານະມິດ ມີຄວາມປະສົງຢາກຊ່ອຍໃນການບໍລິການ ນ້ອມຖວາຍເຄື່ອງເພສັດເນາະ ນ້ຳດື່ມກໍດີ ຫຼືນ້ຳຊາ ນ້ຳກາເຟກໍດີ ກໍຂໍຮຽນເຊີນເນາະ ທຸກໆທ່ານ សូມអរព្រគុណ ព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ គណៈសង្ឃពីរាជាណាចក្រកម្ពុជា ព្រះសង្ឃ ខេមរៈសង្ឃគ្រប់អង្គដែលបានបំពេញមុខនីតិរបស់ខ្លួនដោយចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លា ដោយការលះបង់ដ៏ធំធេង សូមអរគុណគណៈសទ្ធាញាតិញោម ពុទ្ធបរិស័ទ កល្យាណមិត្តទាំងឡាយ ដែលបានលះបង់បម្រើសេវាកម្ម បំពេញមុខនីតិរបស់ខ្លួនក្នុងនាមយើងជាម្ចាស់រៀបចំនៅក្នុងកម្មវិធីសូត្រព្រះត្រៃបិដកលើកទី 18 សូត្រត្រៃបិដកអន្តរជាតិលើកទី 18 នេះ ដូច្នេះក៏ឃើញនៅបរិយាកាសគួរឲ្យជ្រះថ្លាពីសំណាក់ព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គ ក៏ដូចជាសទ្ធាញាតិញោមដែលបានលះបង់នៅកម្លាំងកាយ កម្លាំងវាចា កម្លាំងចិត្ត ក៏ដូចជាកម្លាំងធនទ្រព្យ ដែលបានមកដោយប្រកបដោយធម៌ បានមកដោយធម៌ កើតឡើងដោយធម៌ នេះជាមហាសាមគ្គីនៃប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ឃើញបងប្អូនក្រុមសិល្បករ សិល្បករនីដែលបំពេញមុខនីតិរបស់ផងខ្លួននៅឯវេទិកាធំនៅកាលចក្ររួចរាល់ហើយ ក៏បានលះបង់ដើម្បីនឹងជួយរៀមច្បង ដែលជាអ្នកនាំប៉ុណ្ណា ដើម្បីនឹងប្រគេនភេសជ្ជៈព្រះសង្ឃ ហើយជួយកិច្ចការងារទាំងឡាយដែលខ្ញុំករុណាអាត្មាភាពបានឃើញគួរឲ្យជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែង សូមមហាបុណ្យមហាកុសលដែលញោមបានបំពេញដ៏ល្អទង្វើដែលញោមបាន លះបង់ ដើម្បីព្រះពុទ្ធសាសនា ជាបញ្ញានិធិ ញោមកើតក្នុងភពណាណា បរិបូរណ៍ដោយភោគសម្បត្តិ មនុស្សសម្បត្តិ ទេវតាសម្បត្តិ នឹងបានសម្រេចនៅមគ្គផលនិព្វាន ดังมโนปณิธาน ញោមតាំងចិត្តប្រាថ្នា ប៉ុណ្ណា សូមអរព្រះគុណ និងសូមអរគុណ។ Again, now it's a break time, so we have 15 minutes break time, and please do have enjoy our tea or coffee, and also please keep your place, you know, your sitting place clean, and help everyone who provide service from different countries, from in India, from different states. I have learned that from far away, Maharashtra state and other states throughout India who all have come here to participate in, and not just participate in chanting, but to provide, you know, services and help to make this 18 International Tipitaka Chanting be a successful one. So we appreciate and we so grateful for your services. Thank you all again. And also from Mahasangha from Cambodia, they are very active, and I would like to ask you all help, you know, not just the members of Mahasangha, but all lay devotees, the supporters who have come here from far away, from the motherland, Kingdom of Cambodia, and so from overseas, like United States and some European countries, have support financially as well. So we appreciate and we thank you all for everyone's cooperation. Thank you. ທ່ານລະບອກໃດ ທ່ານອາຈານຢູ່ນີ້ບໍ່? ໂອ້ ຈັກປີແລ້ວໃດ? ເວົ້າພາສາອິນດີໄດ້ຕິ? ເວົ້າຕະຫຼາດໄດ້ບໍ່? ເອີ ດີນະ ອາຈານນີ້ ຮະ? ໄປເດ້ ທຳໄມ? ອໍ ຈັ່ງຫະ 13 ນາທີ. So we still have times, 5 or 6 minutes more. We shall continue to do the chanting again that leading by Venerable Mahasangha from Laos. So right now, enjoy, relax with satipaṭṭhāna and with mindful. សម្រាប់គណៈសង្ឃដែលគ្រប់អង្គណា ក្នុងនាមព្រះសង្ឃជាព្រះថេរៈមួយអង្គ តំណាងឲ្យព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គ ក្នុងនាមគណៈសង្ឃ ដែលជាម្ចាស់រៀបចំណា ដោយចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លា ឃើញវីរកម្ម សកម្មភាពរបស់ព្រះតេជគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ ថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គ ហើយនិងញាតិញោមជាគណៈឧបត្ថម្ភពុទ្ធសាសនា សកម្មណាស់ណា តាំងពីព្រលឹមរហូតដល់ព្រលប់ គឺការងារច្រើនផ្នែក ហើយបំពេញបានបរិបូរណ៍ល្អ ដូច្នេះដោយអំណាចផលានិសង្សដែលញោមបានបំពេញមកនេះ ជាបញ្ញានិធិ ជានិស្ស័យប៉ុណ្ណា ជាឧបនិស្ស័យ ឆ្ពោះទៅមគ្គផលនិព្វាន នៅក្រោមដើមសិរីពោធិព្រឹក្សនេះប៉ុណ្ណា ស័ក្តិសិទ្ធិណាញោម បានបំរើព្រះពុទ្ធសាសនា ពោបានផលានិសង្សច្រើន ដូច្នេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ ដែលបានមានវរឱកាស ឱកាសដ៏ប្រសើរ ហើយបានលះបង់នៅគ្រប់បែបយ៉ាងក្នុងឱកាសនេះ ដើម្បីព្រះពុទ្ធសាសនា បូជាដល់ព្រះរតនត្រ័យ ព្រោះបានបុណ្យបានកុសល បុណ្យគឺគុណធម៌ដែលជំរះចិត្តរបស់ផងខ្លួនឲ្យស្អាតល្អផូរផង់ សេចក្តីត្រជាក់ចិត្ត រំភើបចិត្ត មានបិតិសោមនស្ស រីករាយនឹកឃើញពេលណាជាអនុស្សាវរីយ៍ដ៏ល្អ ទោះបីកាយនឿយហត់ ប៉ុន្តែចិត្តសប្បាយ ដោយបានបំពេញនៅមហាកុសលចំពោះព្រះសង្ឃគ្រប់ទិសទីទាំងអស់ មិនចំពោះតែ11ប្រទេសនោះទេ ហើយសទ្ធាមហាជនទាំងឡាយក៏បានជួយតាមផ្នែកផ្សេងៗ ដូច្នេះក្នុងនាមព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គតាំងនាមឲ្យព្រះតេជគុណម្ចាស់ព្រះគ្រូអធិមនីមើងសាងជាប្រធានពុទ្ធិកសមាគមសង្ឃខ្មែរចាំសហរដ្ឋអាមេរិក ក៏ដូចជាគណៈសង្ឃគ្រប់អង្គដែលបានមានសទ្ធាជ្រះថ្លាដឹកនាំ ហើយទទួលភារៈនៃការរៀបចំចាត់ចែងសូត្រព្រះត្រៃបិដកអន្តរជាតិលើកទី18ឆ្នាំនេះ ឃើញថាគួរឲ្យជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែង ហើយព្រះថេរាថេរៈដែលជាអនុថែក៏បានទទួលសិក្សារៀនសូត្រ ផ្សព្វផ្សាយនៅព្រះធម៌ សម្ដែងធម៌ជាភាសាអង់គ្លេស គឺមានទេពកោសល្យ មានបទពិសោធន៍ក្នុងឆាកអន្តរជាតិ ធ្វើឲ្យគណៈសទ្ធាជាគណៈឧបត្ថម្ភពុទ្ធសាសនាមកពីព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក្តី មានបិតិសោមនស្សរីករាយ ហើយសព្វសាធុការនឹងបុណ្យកុសលរបស់ព្រះគុណម្ចាស់ជាអនុថែ ដែលមានវ័យក្មេងហើយសកម្មណាស់ ជួយកិច្ចការងារពុទ្ធសាសនា យើងគួរឲ្យជាទីរីករាយនិងជាទីជ្រះថ្លា ហើយសូមអរព្រគុណក្នុងនាមព្រះសង្ឃហើយនិងព្រះមហាថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលនិមន្តមកពីគ្រប់ទិសទីទាំងអស់ Now it's almost time to continue to start to the chanting. So I'd like to give the floor to Mahasangha, do the leading from Laos. So please, Venerable. Hello, Buddho, Dhammo, Saṅgho. Okay, now let's start the second part now from the afternoon, from 3:15 until 4:45 p.m. Okay. Okay, now let's start. Āroceyāti anupasampannaṃ sabbadhammaṃ jhānaṃ samāpajjenti. Vatthukāramo dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjenti. Bhaṇantassa paṭivijjhanaṃ tassa āpatti paccitti. Yassa napaṭivijjhanaṃ tassa āpatti dukkha tassa āroceyāti anupasampannassa paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjenti. Vatthukāramo tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ suññataṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ appaṇihitaṃ taṃ vimokkhaṃ suññataṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ suññataṃ samāpattiṃ animittaṃ samāpattiṃ appaṇihitaṃ samāpattiṃ tisso vijjā cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhībādhe pañcindriyāni pañca balāni satta bojjhaṅge ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahantaṃ samāpajjiṃ rāgo me catuddo so me catu moho me catu vanto mutto pahīno paṭinissaggo ukkheṭṭhito samukkheṭṭhito rāga me cittaṃ vinīvaraṇaṃ dosā me cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohā me cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pācitti yassana paṭivijjhanantassa āpatti dukkhātassa āroceyyāti anupasampannassa dutiyā jhānaṃ samāpajjinti vātukāmo mohā me cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pācitti yassana paṭivijjhanantassa āpatti dukkhātassa āroceyyāti anupasampannassa dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjinti vātukāmo paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjinti bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pācitti yassana paṭivijjhanantassa āpatti dukkhātassa mūlaṃ saṅkhittā āroceyyāti anupasampannassa mohā me cittaṃ vinīvaraṇanti vatthukaṃ. Paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjiti bhaṇantassa paṭivijjhānantassa appaṭibhajjiti yassa nappaṭivijjhānantassa appaṭidukkhakassa ārojayyāti anupasampannassa mohame cittaṃ vinīvaraṇanti vatthukaṃ. Dosame cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa paṭivijjhānantassa appaṭibhajjiti yassa nappaṭivijjhānantassa appaṭidukkhakassa ārojayyāti anupasampannassa paṭhamaṃ ca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ dosame cittaṃ vinīvaraṇanti vatthukaṃ. Mohame cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa paṭivijjhānantassa appaṭibhajjiti yassa nappaṭivijjhānantassa appaṭidukkhakassa ārojayyāti anupasampannassa dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ mohā ca me cittaṃ vinīvaraṇanti vatthukaṃ. Paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjinti bhaṇantassa paṭivijjhānantassa appaṭibhajjiti yassa nappaṭivijjhānantassa appaṭidukkhakassa ārojayyāti anupasampannassa yo te vihāre vasi so bhikkhu paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjhati samāpanno so bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī vasi. Tena bhikkhunā paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikatanti bhaṇantassa appaṭidukkhakassa ārojayyāti anupasampannassa yo te vihāre vasi so bhikkhu dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ jhānaṃ samāpatti samāpajjati samāpanno so bhikkhu catuttassa jhānassa labbheva sītena bhikkhunā catutthaṃ jhānaṃ sacchikattanti. Bhaṇantassa āpatti dukkhakatassa āroceyyāti. Anupasampannassa yo te vihāre vasi so bhikkhu suññataṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ appaṇihitaṃ vimokkhaṃ suññataṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ samāpajji samāpajjati samāpanno so bhikkhu appaṇihitassa samādhissa labbheva sīlena bhikkhunā appaṇihito samādhi sacchikatoti. Bhaṇantassa āpatti dukkhakatassa āroceyyāti. Anupasampannassa yo te vihāre vasi so bhikkhu tisso vijjā cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhībāde pañcindriyāni pañca balāni sassa bojjhaṅge ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattibalaṃ sakadāgāmibalaṃ anāgāmibalaṃ arahattabalaṃ samāpajjiṃ samāpajjati samāpanno tassa bhikkhuno rāgo catto doso catto moho catto vaṇṇo mutto pahīno paṭinissaggo ukkhittito samukkhittito tassa bhikkhuno rāgā cittaṃ vinīvaraṇaṃ dosā cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohā cittaṃ vinīvaraṇanti bhaṇantassa āpatti dukkhakatassa āroceyyāti. Anupasampannassa yo te vihāre vasi so bhikkhu suññāgāre paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati samāpanno so bhikkhu bhikkhusuññāgāre. Catuddasajhānassalābhī vasittena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatantibhānaṃ tassa āpatti dukkha tassa āroceyyāti. Anupasampannassa yo te cīvaraṃ paribhuñjhi yo te piṇḍapātaṃ paribhuñjhi yo te senāsanaṃ paribhuñjhi yo te gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjhi so bhikkhu suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati. Samāpanno so bhikkhu suññāgāre catuddasajhānassalābhī vasittena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatantibhānaṃ tassa āpatti dukkha tassa āroceyyāti. Anupasampannassa yena te vihāro paribhutto yena te cīvaraṃ paribhuttaṃ yena te piṇḍapāto paribhutto yena te senāsanaṃ paribhuttaṃ yena te gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so bhikkhu suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati. Samāpanno so bhikkhu suññāgāre catuddasajhānassalābhī vasittena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatantibhānaṃ tassa āpatti dukkha tassa āroceyyāti. Anupasampannassa yaṃ tvaṃ āgamma vihāraṃ adāsi cīvaraṃ adāsi piṇḍapātaṃ adāsi senāsanaṃ adāsi gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ adāsi so bhikkhu suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati. Samāpanno so bhikkhu suññāgāre catuddasajhānassalābhī vasittena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ Catutthaṃ jhānaṃ sacchikatanti bhaṇantassa āpatti dukkhatassā anāpatti upasampannassa bhūtaṃ ārocesi adhigamigassāti. Uttaro ca na sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭhamaṃ. Duruttaro ca na sikkhāpadaṃ tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā upanando sakyaputto sabbakkhiyēhi bhikkhūhi saddhiṃ bandhanagato hoti. So sañcetanika sukkavisaṭṭhiṃ āpattiṃ apajjitvā saṅghaṃ tasā āpattiyā parivāsaṃ yāci. Tasmā saṅgho tasā āpattiyā parivāsaṃ adāsi. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññatarassa puggalassa saṅghabhande hotu. So parivassanto bhagavā esā pariyante nisīdi sabbakkhiyṃ bhikkhu te upāsake etadavocuṃ: Eso āvuso āyasmā upanando sakyaputto tumhākaṃ sambhāvito kulapako yena vā hatthena saddhāyayyuṃ bhuñjati teneva hatthena upakamitvā asuciṃ mocesi. So sañcetanika sukkavisaṭṭhiṃ āpattiṃ apajjitvā saṅghaṃ tasā āpattiyā parivāsaṃ yāci. Tassa saṅgho tasā āpattiyā parivāsaṃ adāsi. So parivassanto āsanapariyante nisinnoti. Ye te bhikkhu abbhijjhāte ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kathaṃ hi nāma sabbakkhiyā bhikkhu bhikkhussa uddhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa ārocessantīti saccaṃ kila tumhe bhikkhave bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa saccaṃ bhagavatthi. Vikalāhi buddho bhagavā, kataṃ hi nāma tumhe mokkhapurisābhikkhū saduddullaṃ āpattiṃ anupasampannassa ārocesatha. Netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu bhikkhusaduccullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññataraṃ bhikkhusammatiyā pācittiyā. Yo panattiyo ñāti so bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti bhikkhussāti. Aññassa bhikkhussa duccullā nāma āpatti cattāri ca pārājikāni terasa ca saṅghādisesā anupasampanno nāma bhikkhuñca bhikkhunīñca ṭhapetvā avaseso anupasampanno nāma āroceyyāti. Ārocetya idhiyā vā purisassa vā gahaṭṭhassa vā pabbajitassa vā aññataraṃ bhikkhusammatiyā ṭhapetvā bhikkhusammatiṃ. Atthi bhikkhusammati āpattipariyantaṃ nakulapariyantaṃ. Atthi bhikkhusammati kulapariyantaṃ na āpattipariyantaṃ. Atthi bhikkhusammati apariyantaṃ ca kulapariyantaṃ ca. Atthi bhikkhusammati neva āpattipariyantaṃ nakulapariyantaṃ. Āpattipariyantaṃ nāma āpattiyo pariggahitā yo hoti etakamhi āpattihi ārocetabboti. Kulapariyantaṃ nāma kulāni pariggahitāni honti etakesu kulesu ārocetabboti. Āpattipariyantaṃ ca kulapariyantaṃ ca nāma āpattiyo ca pariggahitā yo hoti kulāni ca pariggahitāni honti etakamhi āpattihi. Paccekagāthā. Kulesu alocetabbho ti neva appattipariyantaṃ na kulapariyantaṃ nāma appattiyo ca aparigahitaṃ yo hoti kulāni ca aparigahitaṃ honti ettakāni appattīhi ettakesu kulesu alocetabbho ti. Appattipariyan teyya appattiyo parigahitayo hoti tā appattiyo ṭhapetvā aññāhi appattīhi āroceti appattipaccitti yassa kulaṃ pariyante yāni kulāni parikahitāni honti tāni kulāni ṭhapetvā aññesu kulesu āroceti appattipaccitti yassa appattipariyanте ca kulapariyanте ca yā appattiyo parigahitayo honti tā appattiyo ṭhapetvā yāni kulāni parikahitāni honti tāni kulāni ṭhapetvā aññāhi appattīhi aññesu kulesu āroceti appattipaccitti yassa neva appattipariyanте na kulapariyante anappattī. Dullāya appattiyā dullappaṭisaññī anupasampannassa āroceti aññatarā bhikkhusammatiyā appattipaccitti yassa dullāya appattiyā vematiko anupasampannassa āroceti aññatarā bhikkhusammatiyā appattipaccitti yassa dullāya appattiyā adullappaṭisaññī anupasampannassa āroceti aññatarā bhikkhusammatiyā appattipaccitti yassa adullaṃ appattipacciṃ āroceti appattidukkhakassa anupasampannassa dullaṃ vā adullaṃ vā assācāraṃ āroceti appattidukkhakassa adullāya appa pattiyā duṭṭhullapaṭisaññī āpattidukkhatassa aduṭṭhullāya āpattiyā vematiko āpattidukkhatassa aduṭṭhullāya āpattiyā aduṭṭhullapaṭisaññī āpattidukkhatassa. Anāpattivatthuṃ āroceti no āpattiṃ, āpattiṃ āroceti no vatthuṃ, bhikkhusammatiyā. Sumātakassa adhigamigassāti. Duṭṭhullālocanasikhāpadaṃ niṭṭhitaṃ navamaṃ. Paṭhavīghānasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā āraviyaṃ viharati ākāravećetiye. Tena kho pana samayena āravikā bhikkhū navakammaṃ karontā paṭhaviṃ khananti pi khanāpenti pi anussā ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā paṭhaviṃ khanissanti pi khanāpesanti pi ekindriyaṃ samānā sakyaputtiyā jīvaṃ viheṭhentīti. Asosuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vibhajentānaṃ ye te bhikkhū appicchā te ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kathaṃ hi nāma āravikā bhikkhū paṭhaviṃ khanissanti pi khanāpesanti pīti saccaṃ kira tumhe bhikkhave paṭhaviṃ khanatha pi khanāpetha pītisaccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā kathaṃ hi nāma tumhe mokkhapurisā paṭhaviṃ khanissatha pi khanāpessatha pi jīvasaññino hi mokkhapurisā manussā dhataviyā netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasatthāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaneyya vā khanāpeyya vā pācittiyāti. Yo pannatti. Yo yadi so bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti paṭhavinnāmadvè paṭhaviyo jātā ca paṭhavī ajātā ca paṭhavī jātā nāma paṭhavī suttabbaṃsu suttamatthikā appapāsānā appasakkalā appakaṭṭhalā appamarumhā appabhālikā ye bhuyyena paṃsukā ye bhuyyena maṭṭikā aṭṭhadhāpi vuccati jātā paṭhavī. Yopi paṃsupuñjo vā maṭṭikapuñjo vā adhirekacatumassaṅgo vatthu ayampi vuccati jātā paṭhavī. Ajātā nāma paṭhavī suddhapāsānā suddhasakkalā suddhakaṭṭhalā suddhamarumhā suddhavālikā appapaṃsukā appamaṭṭikā ye bhuyyena pāsānā ye bhuyyena sakkalā ye bhuyyena kaṭṭhalā ye bhuyyena marumhā ye bhuyyena vālikā tathāpi vuccati ajātā paṭhavī. Yopi paṃsupuñjo vā maṭṭikapuñjo vā omakacatumassaṅgo vatthu ayampi vuccati ajātā paṭhavī. Gaṇeyyāti sayaṃ gaṇāti āpatti-pācittiṃ yassa gaṇappayyāti aññaṃ gaṇappesi āpatti-pācittiṃ yassa sakiṃ ananto bahukampi gaṇāti āpatti-pācittiṃ yassa. Paṭhaviyā paṭhavīsaññī gaṇāti vā gaṇappeti vā bhindati vā bhedapeti vā dahati vā dahapeti vā āpatti-pācittiṃ yassa paṭhaviyā. Maṭṭiko gaṇāti vā gaṇappeti vā bhindati vā bhedapeti vā dahati vā dahapeti vā āpattidukkhatassa paṭhaviyā apaṭhavīsaññī gaṇāti vā gaṇappeti vā bhindati vā bhedapeti vā dahati vā dahapeti vā anāpatti apaṭhaviyā paṭhavīsaññī āpattidukkhatassa apaṭhaviyā ve ma Appaṭighāto appaṭidukkhā. Appādā viya appaṭivijjhantaññī anappattī. Anappattī. Imaṃ jhāna imaṃ dehi imaṃ āhāra iminā attho imaṃ kappiyaṃ karohīti bhaṇati. Asañcicca asantiyā ajānantassa ummaṭṭakassa adhigāmikassāti. Paṭhavīghānasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Dasamaṃ. Musāvādā vaggo paṭhamo. Tassudānaṃ. Musā omassape suññaṃ paṭṭhāseyyāya veduve. Aññatarā viññuṇābhūtā duṭṭhullāppaṭighātānāti. Bhūtagāmavagge. Bhūtagāmasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā āraviyaṃ viharati aggalave cetiye. Tena kho pana samayena āravekā bhikkhū navakammaṃ karontā rukkhaṃ chindanti pi cheṭṭhāpenti pi. Aññataropi āraveko bhikkhu rukkhaṃ chindati tasmiṃ rukkhe adhivaḍḍhā devatā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Mā bhante attano bhavanaṃ kātukammo mayhaṃ bhavanaṃ chindīti. So bhikkhu anadhiyyanto chindiyeva tassā ca devatā yathārakkhassa bāhuṃ ākotesi. Atha kho tassa devatāya etadahosi: Anūnāhaṃ imaṃ bhikkhuṃ idheva sīvitā voropeyyanti. Atha kho tassa devatāya etadahosi: Na kho me taṃ paṭirūpaṃ, mayhaṃ imaṃ bhikkhuṃ idheva sīvitā voropeyyaṃ yannūnāhaṃ bhagavato etamatthaṃ āroceyyānti. Atha kho sā devatā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Sādhu sādhu devate, sādhu kho tvaṃ devate taṃ bhikkhuṃ jīvitāna voropesi. Sakkacca tvaṃ devate taṃ bhikkhuṃ jīvitā voropeyāsi bahuṃ ca tvaṃ devate uppannaṃ pasāseyāsi gaccha tvaṃ devate amukkasmiṃ okāse rukkho vivittho tasmiṃ upagacchati manussā ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kataṃ nāma samaṇā sakyaputtiyā rukkhaṃ chindisanti pi sedhappesanti ekhinniriyaṃ samaṇā sakyaputtiyā jīvaṃ vihesati. Assosuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vibhajentānaṃ ye te bhikkhu abhijjhate ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kataṃ nāma aḷavikā bhikkhu rukkhaṃ chindisanti pi sedhappesanti pi. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kila tumhe bhikkhave rukkhaṃ chindapi pedapīti saccaṃ bhagavāti. Vikālāhi buddho bhagavā. Kataṃ nāma tumhe mokkhapurisā rukkhaṃ chindissathāpi sedhappesathāpi jīvasaññino hi mokkhapurisā manussā lokassamiṃ netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā passaddhāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Bhūtakāmapatā bhayatāya pācittiyanti. Bhūtakāmo nāma pañca bijātāni mūlabījaṃ khandhabījaṃ balubījaṃ aghabījaṃ bījabījameva pañcamaṃ. Mūlabījaṃ nāma harithisiṅghaveraṃ vācā vācātaṃ ativisakkoro hīnī udīraṃ bhaddamudakaṃ yāni va panni atthi mūle sāyanti mūle saññāyanti evaṃ mūlabījaṃ nāma khandhabījaṃ nāma ajjhattho nirodho pirāgo udumbaro kassako kapiṭṭhano yāni va panāni pi atthi khandhe sañcāyanti, khandhe sañcāyanti, etaṃ khandhabījaṃ nāmapalubbījaṃ nāma ucchuveruṇo. Yāni vā panāññāni pi atthi pubbe jāyanti, pabbe sañcāyanti, etaṃ palubbījaṃ nāma aggabījaṃ nāma accukaṃ panīcakaṃ hiriveruṃ. Yāni vā panāññāni pi atthi agge jāyanti, agge sañcāyanti, etaṃ aggabījaṃ nāma bijabījaṃ nāma pubbaṇṇaṃ aparaññaṃ. Yāni vā panāññāni pi atthi bīje jāyanti, bīje sañcāyanti, etaṃ bijabījaṃ nāma. Bījepi saññī cintati vā cintapeti vā bhedati vā bhedāpeti vā pacati vā pacāpeti vā āpattipacitti. Yassa bīje vemaṭṭhiko cintati vā cedāpeti vā bhedati vā bhedāpeti vā pacati vā pacāpeti vā āpattidukkhatassa bīje abījasaññī cintati vā cedāpeti vā bhedati vā bhedāpeti vā pacati vā pacāpeti vā anāpatti. Abīje bijasaññī āpattidukkhatassa abīje vemaṭṭhiko āpattidukkhatassa abīje abijasaññī anāpatti. Anāpatti. Imaṃ jāna imaṃ dehi imaṃ āhara iminā attho imaṃ kappiyaṃ karohīti bhaṇāti. Asañcicca asatiyā ajānantassa ummākatassa ādikammikassāti. Bhūtagāma sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭhamaṃ. Aññāvādaka sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā Kosambiyaṃ viharati Ghositarāme. Tena kho pana samayena āyasmā Cano anācāraṃ ācaritvā saṅghamajjhe āpattiyā anucchimañño aññenānaṃ paṭicāratiko āpanno kiṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇātha kiṃ bhaṇāthāti ye te bhikkhū appicchate ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā channo saṅghamajjhe āpattiyā anuyuñjimāno aññenaññaṃ paṭiccarissati. Kho āpanno kiṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇātha kiṃ bhaṇāthāti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ channaṃ paṭibujjhi saccaṃ kiratavaṃ channasaṅghamajjhe āpattiyā anuyujjhimāno aññenaññaṃ paṭiccarasi. Kho āpanno kiṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇātha kiṃ bhaṇāthāti. Saccaṃ bhagavāti. Viharāhi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tvaṃ mokkhappurisasaṅghamajjhe āpattiyā anuyujjhimāno aññe aññaṃ paṭiccarissasi. Kho āpanno kiṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇātha kiṃ bhaṇāthāti. Netaṃ mokkhappurisa appasannaṃ pasādāya viggarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Tena hi bhikkhave saṅgho channassa bhikkhuno aññavādakaṃ rūpetaṃ. Evañca bhikkhave rūpetabbaṃ bhayatthena bhikkhunā paṭibhalena saṅgho nāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ channo bhikkhusaṅghamajjhe āpattiyā anuyujjhimāno aññenaññaṃ paṭiccarati. Kho channassa bhikkhuno aññavādakaṃ rūpeti, yassa yasmato khamati, channassa bhikkhuno aññavādaka tassa rūpanāso tuṇhassa yassanakkhamati so bhāseyyaropitaṃ saṅghena sannassa bhikkhuno aññavaṭṭakaṃ khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmīti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ sannaṃ anekapariyāyena vigaccहायित्वा dubbalallāya evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Aññavaṭṭake pācittiyāti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena āyasmā sanno saṅghamajjhe āpattiyā anuyusiyamāno aññemaññaṃ paṭiccaranto āpattiṃ āpajjissāmīti. Tuṇhībhūto saṅghaṃ viheseti. Ye te bhikkhū abbhijjhāte ucchāyanti khīyanti vibhajenti. Kataṃ hi nāma āyasmā sanno saṅghamajjhe āpattiyā anuyujjamāno tuṇhībhūto saṅghaṃ vihesessātīti. Saccaṃ kiratvaṃ sannasaṅghamajjhe āpattiyā anuyusiyamāno tuṇhībhūto saṅghaṃ vihesesīti. Saccaṃ bhagavā tivikarāhi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tvaṃ mokkhappurisasaṅghamajjhe āpattiyā anuyusiyamāno tuṇhībhūto saṅghaṃ vihesessasi. Netaṃ mokkhappurisa appasannānaṃ vā pasatthāya vikarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Tena hi bhikkhave saṅgho sannassa bhikkhuno vihessakaṃ ropetu. Evañca pana bhikkhave ropetabbaṃ bhayatthena bhikkhunā paṭibhārena saṅgho nāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ sanno bhikkhusaṅghamajjhe āpattiyā anuyusiyamāno tuṇhībhūto saṅghaṃ viheseti. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho sannassa tassa bhikkhuno vihesakhaṃ lūpeyya, esa yanti suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ sanno bhikkhusaṅghamāse āpattiyā anuyuñciyamāno tuṇhībhūto saṅghaṃ viheseti, saṅgho sannassa bhikkhuno vihesakhaṃ lūpeti, yassa yassamato khamati sannassa bhikkhuno vihesakassa lūpanna, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya lūpitaṃ saṅghena sannassa bhikkhuno vihesakhaṃ khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ sannaṃ anekapariyāyena vigacchitvā dubbalakāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Ñāyavatthake vihesake pācittiyanti. Aññāvattako nāma saṅghamajjhe vatthusmiṃ vā āpattiyā vā anuyuñciyamāno taṃ na gaṇhetukāmo taṃ na kuṅkhātetukāmo aññenaññaṃ paṭicca rātiko āpattikaṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇattha kiṃ bhaṇatthāti eso aññāvattako nāma vihesako nāma saṅghamajjhe vatthusmiṃ vā āpattiyā vā anuyuñciyamāno taṃ na gaṇhetukāmo taṃ na ukkhantetukāmo tuṇhībhūto saṅghaṃ viheseti eso vihesako nāma. Āropite aññāvattake saṅghamajjhe vatthusmiṃ vā āpattiyā vā anuyuñciyamāno taṃ na gaṇhetukāmo taṃ na ukkhantetukāmo aññeyyaññaṃ paṭicca rātiko āpanno kiṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇattha kiṃ bhaṇatthāti āpattidukkhatassa āropite vihesake saṅghamajjhe vatthusmiṃ vā āpattiyā vā anuyuñciyamāno taṃ na gaṇhetukāmo taṃ na ukkhantetukāmo Hetukāmo tuṇhī bhūto saṅghaṃ viheseti āpattidukkhā tassa ropite. Aññavattake saṅghamajjhe vatthusmiṃ vā āpattiyā vā anuyujjhiyā mano taṃ na kāmo taṃ na uggatuketukāmo aññenaññaṃ paṭikarati. Kho āpanno kiṃ āpanno kismiṃ āpanno kathaṃ āpanno kaṃ bhaṇātha kiṃ bhaṇāthāti āpattipācittiyā saropite vihesake saṅghamajjhe vatthusmiṃ vā āpattiyā vā anuyujjhiyā mano taṃ na kathetukāmo taṃ na uggahetukāmo tuṇhī bhūtaṃ saṅghaṃ viheseti āpattipācittiyā. Dhammakamme dhammakammasaññī aññavattake vihesake āpattipācittiyā sadhammakamme vemati. Kho aññavattake vihesake āpattipācittiyā sadhammakamme adhammakammasaññī aññavattake vihesake āpattipācittiyā sa adhammakamme dhammakammasaññī āpattidukkhā tassa adhammakamme vemati. Kho āpattidukkhā tassa adhammakamme adhammakammasaññī āpattidukkhā tassa anāpatti ajānanto pucchati gilāno vā na katheti saṅghassa bandhanaṃ vā kalaho vā viggaho vā vivādo vā bhavissatīti na katheti saṅghabhedo vā saṅgharājī vā bhavissatīti na katheti adhammena vā vaggena vā na kāmaharassa vā kammaṃ karissatīti nāḍāketi ummattakassa atikkāmikassanti. Aññavattaka sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Dutiyaṃ. Ussappanaka sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā Mallaputto saṅghassa senāsanañca paññapeti bhattāni ca uddisati. Tena kho pana sa samayena mettiyā. Bhummassa kā bhikkhū navakā ceva honti appapuññā ca yānisaṅghassa lāmakāni senāsanāni tāni tesaṃ pāpuṇanti lāmakāni ca bhattāni te āyasmantaṃ bhabbaṃ mallaputtaṃ bhikkhū ujjhāpeti chandāya. Bhabbo mallaputto senāsanaṃ paññāpeti chandāya ca bhattāni uddissa tiṭṭhiyete. Te bhikkhū appicchāte ujjhāyanti khīyanti vipajjenti. Kathaṃ hi nāma mettiyā. Bhummassa kā bhikkhū āyasmanto bhabbaṃ mallaputtaṃ bhikkhū ujjhāpessantīti saccaṃ. Kira tumhe bhikkhave bhabbaṃ mallaputtaṃ bhikkhū ujjhāpethāti saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tumhe mokkhapurisā bhabbaṃ mallaputtaṃ bhikkhū ujjhāpessatha. Netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Ajjhā pana ke pācittiyā ti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena mettiyā bhummassakā bhikkhū bhagavatā ujjhāpanakaṃ paṭikkhitanti. Ettāvatā bhikkhū sossantīti. Bhikkhūnaṃ samantā āyasmantaṃ bhabbaṃ mallaputtaṃ khīyanti chandāya. Bhabbo mallaputto senāsanaṃ paññāpeti chandāya ca bhattāni uddissatīti. Ye te bhikkhū appicchāte ujjhāyanti khīyanti vipajjenti. Kathaṃ hi nāma mettiyā bhummassakā bhikkhū āyasmantaṃ bhabbaṃ mallaputtaṃ khīyessantīti saccaṃ. Kira tumhe bhikkhave bhabbaṃ mallaputtaṃ khīyathāti saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tumhe mokkhapurisābhabbaṃ mallaputtaṃ khīyes sadane taṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyatthaṃ. Ujjhāpanake pācittiyāti. Ujjhāpanakaṃ nāma upasampannaṃ saṅghena sammataṃ senāsanapaññāpakaṃ vā pātudesakaṃ vā yāgupāsakaṃ vā phalabhājakaṃ vā saccabbhājakaṃ vā appamattakivisajjakaṃ vā avaṇṇaṃ kātukāmo ayasaṃ kātukāmo maṅkukātukāmo upasampannaṃ upajjhāpeti vā kheyati vā āpatti pācittiyā sadhammakamme dhammakammasaññe ujjhāpanake khīyanake āpatti pācittiyā sadhammakamme vematiko ujjhāpanake khīyanake āpatti pācittiyā sadhammakamme adhammakammasaññe ujjhāpanake khīyanake āpatti pācittiyā sa anupasampannaṃ ujjhāpeti vā khīyati vā āpatti dukkhata sa upasampannaṃ saṅghena asammataṃ senāsanapaññāpakaṃ vā pātudesakaṃ vā yāgupāsakaṃ vā phalabhājakaṃ vā kacchapāsakaṃ vā appamattakavisajjakaṃ vā avaṇṇaṃ kātukāmo ayasaṃ kātukāmo maṅkukātukāmo upasampannaṃ vā anupasampannaṃ vā ujjhāpeti vā khīyati vā āpatti dukkhata sa anupasampannaṃ saṅghena sammataṃ vā asammataṃ vā senāsanapaññāpakaṃ vā pātudesakaṃ vā yāgupāsakaṃ vā phalabhājakaṃ vā saccabbhājakaṃ vā appamattakavisajjakaṃ vā avaṇṇaṃ kātukāmo ayasaṃ kātukāmo maṅkukātukāmo upasampannaṃ vā anupasampannaṃ vā ujjhāpeti vā khīyati vā āpatti dukkhata sa adhammakamme kāmakammasaññe āpatti dukkhata sa adhammakamme nivimatiko āpatti dukkha tassa adhammagāme adhammakammasaññī āpatti dukkha tassa. Anappattipakatiya chandā dosā mohā bhayā karontaṃ ujjhāpeti vā khīyanti vā ummattassa adhikamikassa ti. Ujjhāpanakasikkāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Tatiyaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Karaṇīyamatthakusalena santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, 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 anumodāmi. Thank you so, so much, Most Venerable Mahasangha from Laos, for leading the Tipitaka chanting today. Such a beautiful voice and very harmonized. listening peacefully, attentively, collectively, and we were very delighted in listening to your sounds of chanting style based on Laos. So we very, very delighted in listening to the chanting today. We also share merit with all beings in the whole universe to be happy, to be rejoiced in the merit, and to be liberated from physical suffering and mental suffering. So Venerable Mahasangha just remain still as our team is offering the drink, soft drinks for the last of the chanting for today. So just remain still and receive the offering. For those who like to donate